Тәыла агәабзиарахьчара аминистрра апандемиа аамҭазы аусушьа акыр анҵамҭақәа азаҳкхьеит. Иахьа иаҳҳәарц иаҳҭаху апандемиа ашьҭахьтәи аминистрра аԥсҭазаашьа ауп. Зҽызыԥсахыз рацәоума? Шьаҭанкыла асистема аҽамԥсахзаргьы, иҟоуп зыхьӡ уҳәаша аихьӡарақәа. Ҩышықәса аибашьра ацәаҳәаҿ еиԥш аус зуаз аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аҳақьымцәа иахьагьы рус еилашуеит. Усҟан иаадырԥшуаз аоперативреи аҭакԥхықәреи иахьагьы ирыцуп. Аинфекциатә хәышәтәырҭа. Ҳҭыхрақәа хацҳаркит асааҭ 2 рзы. Соператор Михаил Братухин акадрқәа ахьынӡаҭихуаз, сара акыраамҭа схәыцуа сгылан. Анаҩс апалатақәа срыҩнаԥшуа сҿынасхеит. Иахьа ара зегь даҽакуп. Иаҭахым аформа ҷыда ашәҵара ахәышәтәырҭа уанааҩнало, ишьҭам аҿкчымазара зцәа иалоу ауаа. Аҵыхәтәантәи ҳҭыхрақәа аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы сара ибзиаӡаны исгәалашәоит. Жәабранмза аӡын, апандемиа аилашымҭаз. Усҟан ҳала иабаз, ҳзыҿцәажәоз ауаа ахәышәтәырҭа санааҩнала иахьа еиԥш исгәалашәеит, аха апандемиа ҳаиааит. Аҳақьымцәа усҟан еиԥш иахьагьы рыгәра ргоит, ирымоуп аихьӡарақәа. Ишахәҭоу ашьыжьоума, шьыбжьоноума, зегь шықәнаго, ахәыҷқәа ирыгәнаго, ҳара иҳақәнаго зегь ҟарҵоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабыра. Ааи, зегьы-зегьы уаҳа наҭахымкәа иаҳхылаԥшит, ахәшәқәа зегь ҳарҭеит, иахьа ҳалырҩаауеит. Агрипп аганахьала абри сынтәа излаҳауз агрипп уаҩыза ҳмоуижьҭеи кыр ҵуан. Иара абри аковид иаҵәахуазма атәы ҳаздырам, убас иаҟазар акәын. Аковид аныҟаз ауаа рҽырыхьчон, иаҳа убри аҟынтә уиаҟара ҟаӡамызт, аха абри сынтәак агрипп иӷәӷәаҵәҟьаны иҳазҵысит Аԥсны. Осложнениақәа ҟанаҵоит, ахәыҷқәа ршоура халоит, ахәышәтәра, иахәҭоу ахәышәтәра румҭар, ргәаҵәыхьқәа рызнарҵысуеит. Иара ахәыҷқәа рыдагьы аиҳабацәа рҭаацәаныла ичымазаҩхо ауаа даара ирацәахеит. Аҿкчымазараан актәи аихагыла акәын аус зуаз, иахьа аҩбатәи аҿгьы ахәыҷқәа рхәышәтәуеит. Ари ашықәс иалагӡаны аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иҟаҵоу маҷым. Алабораториа аҟны абри анализ крови общий ҟазҵо, уаанӡа микроскоп ала иахәаԥшны егьин иҟарҵон, уажәы аппарат ҳамоуп, автоматический анализатор ҳәа иҟоуп, иара аҵыхәтәантәи ирхәыцыз маругоуп, ибзиоуп цәгьала, убри ҳзааргеит ақалақь ахадара, нас ианраҳҳәа, абас, абас иаҳҭахуп ҳәа, иаҳзаархәан, абыржәы мызкы аараҵоит иқәҳаргылеижьҭеи. Уи адагьы, нас, ақалақь ахадара рыцхыраарала аҩбатәи аихагыла аҟны хԥа-ԥшьба, хәбаҟа помещениақәа ремонт ҳзыҟарҵеит. Ачымазцәа акрахьырфо, нас ахәшәқәа ахьеизаҳго аҭыԥ аҟны, нас ашьышьмаҭра ҳзыҟарҵеит, нас аҽа уадакгьы ҳзыҟарҵеит. Актәи аихагыла аҟынгьы ашьышьмаҭра бзианы иаҳзыҟарҵеит ачымазцәа рзыҳәан. Еиҩкааны аҳәса рзы, ахацәа рзы егьи абас иаҳзыҟарҵеит. Иазгәоумҭарц залшом аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы апандемиа аамҭазы еиԥш ачымазцәа хәыда-ԥсада ишырхәышәтәуа. Аԥсшьара ҳәа ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа налаҵаны. Ганга Саатоглеи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акраамҭа аус луеит. Амедиаҳәшьа еиҳабы инаҵшьны иазгәалҭеит ас еиԥш аҿыцрақәа, ауада ҭбааҭыцә, иахәҭоу амаругақәа уҳәа лусура акыр ишармариаз. Конечно, были не очень идеальны. Сейчас, в данный момент, как видите сами, мы здесь находимся в процедурном кабинете. То, что полагается, как нужно в процедурном, чистота, светлый кабинет и всё, что необходимо, это медикаменты, оборудование здесь есть на данный момент. Конечно, мы очень довольны, меняется всё к лучшему. Я надеюсь, что дальше будет ещё лучше. Ганга Саатоглы ара акыр шықәса аус луазар, Гәдиса Шларба хәымз роуп иҵуа аусура далагеижьҭеи. Арԥыс Санкт-Петербург аҵара иҵон, апедиатриа ахырхарҭала, далгеит ординатура. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәниа иӡбахә аниаҳа, хаҭала дахьыҟаз дизцеит, диацәажәаны Аԥсныҟа аусура даартә иҟаиҵеит. Асҭамыр Калиевич ҳаиҳабы сиԥшааит. Телефон дысзаст, абас, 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 абас. Саргьы нас сахьӡы сгәы иҭан аҩныҟа ара аус. Нас ҳҩоу еиқәшәеит, саргьы сааит аҩныҟа. Абас салагеит абра аусура ҳаҿуп. Ҽнак иалагӡан, нас абыржәы, абас, нас 10 амш инеиҳаны ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит, 50 рҟынӡа ҳхалоит, 60 рҟынтәгьы ҳархало ауп. Уи ахәыҷқәа рыла. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарываргыланы ахәышәтәырҭа аҳақьым хада ҿыц дахагылоуп. Уи ибзоурала иҟаҵоу рацәоуп, наҟ-наҟ еиҳагьы ирацәахоит, ҳиқәгәыӷуеит, азгәарҭон амедикцәа. Асҭамыр Гәниа иҭакԥхықәра ҳаргьы иаҳныруеит, ачымазцәа ҳагәра ргоит, рҳәоит аусзуҩцәа. Ковид-19 апандемиа ианалага инаркны ҩышықәса Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа аковид госпиталь ахадахьы ииаган. Иҟан ара аамҭакала 100-ҩык инареиҳаны аҿкчымазара зцәа иалоу ачымазцәа анырхәышәтәуаз. Иахьа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа уаанӡатәи аусуратә режим иазыхынҳәит. Аковид анынҵәа, абжьаԥын аус шаҳауаз еиԥш аусура ҳалагеит. Чымазара аныҟаз нас, аппаратура ҳзааргеит, компьютерный томограф захьыӡ ҳзааргеит, дыхательный аппаратқәа ҳзааргеит. Амашьынақәа ҳарҭеит, аха ачымазара бааԥс анынҵәа, нас абжьааԥын аус шаҳауаз аусура ҳалагеит. Иахьа ачымазцәа ҳадҳкылоит, изакәызаалак чымазарас иҟоу ҳара иҳалшо ала иҳадҳкылоит, иҳалымшо нас республиканская больницахь иҳашьҭоит. Специалистцәа ҳазааит, аҿар аха уеизгьы-уеизгьы ҳазхаӡом. Ахәыҷқәа рврачцәа ҳазхаӡом, кардиологцәа, неврологцәа ҳазхаӡом, ҳаԥхьаҟа иҳазаауазар ҳгәыӷуеит. Аихьӡарақәа ыҟоуп Агәыӡера иҟоу арратә госпиталь аҿы. Апластикатә хирург Родион Ачба иҩызцәа аҳақьымцәа ицырхрааны раԥхьатәи аԥҟара ариносептопластика мҩаԥигеит. Ари имариам ԥҟароуп. Родион хаҭала иҿцәажәара ҳалымшеит, аха ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Иара аус иуеит Санкт-Петербург. В Абхазии провожу операции с 2020 года. Провёл порядка 30 операций. В первый свой приезд проводил операции, направленные на восстановление носового дыхания и также различные другие функциональные операции. Из наиболее интересных операций, которые проводил в Абхазии, является ринопластика с восстановлением формы носа с использованием рёберного хряща. Провожу с различной периодичностью операции. В среднем это раз в квартал. Родион иара убас иазгәеиҭеит ари аҩыза аԥҟара шзалмыршахоз агәабзиарахьчара аминистрра адгылара ҟарымҵазҭгьы. Ҳтәылауаа Аԥсни аҳәаанырцәи амедицина ацхыраара рыҭаразы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра 2022 шықәсазтәи хықәкылатәи апрограмма иазоужьын 50 миллион мааҭ аԥара. Урҭ фымз ирылагӡаны ҳтәылауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргылара иақәхарџьын. Иааидкыланы, ашықәс иалагӡаны ацхыраара рыҭан 600-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ахарџь шә-миллион мааҭ артәоит. Анзор Гогиа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Иара аибашьраан ҩынтә ахәрақәа иоуеит. Анаҩс ицеибашьуаз, зыԥсҭазаара ҿахҵәаз аибашьцәа алызгоит ҳәа дахьцаз амина иҵабжәеит. Анзор ихәрақәа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы анырра ирҭо иалагеит. Сгәаҵәа уҳәару, сырԥҳақәа уҳәару, нас абри сҷаҷақәа, мцацәақәа иара амина ансыҵабжәа нахыс, абарҭ ракәын исхәышәтәуаз, аха бжьшықәса раԥхьа адырра сынаҭеит. Сыԥсы акит, ахәаҽра сызҵысит. Ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа изныкымкәа ихьхьан Анзор. Аҵыхәтәаны игәабзиара анеицәаха, Краснодартәи ахәышәтәырҭахь дыргеит. Уаҟа амедицина цхыраара иҭан. Анзор Гогиа игәабзиара аиҭашьақәыргылараҿы адгылареи ацхыраареи ирҭеит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра. Зегьы абри даараӡа исложни ҳәа ззырҳәо аоперациақәа, сыбаҩқәа роума, саортоума, абарҭ зегьы ишақәнагаз иҟаҵаны, абас саарышьҭит, ахаҵгылара ӷәӷәа аадырԥшит, Министерство здравоохранения иҟынтәи уи нас уаҩы даламцәажәакәан ҳара ҳахьнеилакгьы усҵәҟьа ҳрымбозар акәхап, ассоциациа инвалидов аҷкәынцәа рхаҵкы сцап. Саманта Возԥҳа аашықәса лхыҵуеит, лара аДаун исиндром лымоуп, лыгәгьы лыхьуеит. Даниз ашьҭахь аԥҟара лзыруеит. Ахәыҷы хышықәса анылхыҵуаз длахҿыхын, ахәмарра бзиа илбон, ауаҩы дизааигәан. Анаҩс Саманта хәыҷы агәаҵәахь лыхьт. Ашьҭахь лшьаҿы иԥшаан алейкоз, ахимиотерапиа лзыҟарҵеит. Ахәыҷы лгәабзиара ҭышәынтәалахеит, ашкол ахьгьы дцеит, аха жьҭаарамзазы лчымазара еиҭа илзыхынҳәит. Нам заведующий отделения вместе с лечащим врачом Краснодарской краевой больницы детской дали рекомендации по поводу применения одного из, насколько я знаю, современных препаратов. Его у них в больнице не было в наличии. Это дорогостоящий препарат, очень дорогостоящий, и там нас включили в Русфонд для того, чтобы собрать сумму. А курс лечения в деньгах переводится где-то около 1,5 миллионов рублей. Когда об этом узнали наши друзья, это в частности и руководитель детского центра Саркьал Ирина, и волонтёры, и активисты, и Амра Лакоя в том числе. И вот благодаря им, они непосредственно обратились к министру в тот момент, когда у нас начались сборы. Министр здравоохранения взял на себя ответственность, он организовал поездку в Москву. То есть, получается, фонд на том этапе приостановил сбор, и нас отправили. Там это лекарство, которое нам необходимо было, у них было в наличии, это центр имени Блохина. Огромное спасибо хотел бы выразить Ивану Сократовичу Стилиди, руководителю онкоцентра имени Блохина, за помощь, мгновенную реакцию на нашу просьбу. Ребёнок поехал в Российскую Федерацию, получил необходимый курс лечения. Ауаа рыцхыраара инарываргыланы ахәышәтәырҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥысуеит. Убас ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ихыркәшоуп акабинетқәа рхаҿра арԥшӡара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Шьҭарнахыс иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа апациентцәа амбулатортә хәышәтәырҭа рахыжьразы. Убри инаҷыданы иалыршахоит аполиклиника инхарҭәааны аусура. Ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшара-иурҭа аҟәшаҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Уажәааигәа аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа рҿы аремонт мҩаԥган. Агәабзиарахьчара аминистрра ахшара-иурҭа аҟәша иҿыцу маругала еиқәнаршәеит. Уи иалнаршоит ҿыц ииз ахәыҷқәа еиуеиԥшым рпатологиатә чымазарақәа ралкаара. Газовый анализатор крови впервые приобретён, установлен, доставлен, инсталлирован с реагентами, с гарантией, значит, и будет помогать здесь в работе, потому что крайне очень важно знать газы крови, когда вот наши детишки рождаются. Ари ашықәс иалагӡаны ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы алабораториа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын. Алабораториаҿы шьаҭанкыла зегьы ԥсаххоит. Иара убас Гәылрыԥшьтәи ахәышәтәырҭаҿы рхатәы мчқәа рыла аԥҟаратә ҟәша еиҭашьақәыргылан, адгылара рырҭеит агәабзиарахьчара аминистрра. Понимаем, что Минздрав — это не совсем учреждение, которое должно это всё курировать. Но при всём при этом за последний год такой объём помощи нам оказан, который, может, даже нам и не снилось бы. Прекрасно понимаем все скромные способности Министерства обороны, государства в целом. Надеемся на перспективу, не унываем. Коллектив молодой, трудоспособный. Будем работать. Иара убас иаҳхысуа ашықәс азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа иаҭан иҿыцу ацхыраара лас азы амашьына. Ахәышәтәырҭа хәышықәса ҵуан амашьына ҿыц амоуижьҭеи. Ацхыраара лас азы амашьына рымаҵ аулоит зчымазара хьанҭоу ауаа Тҟәарчалантәи Аҟәаҟа, Гәдоуҭаҟа, ма Аԥсны анҭыҵ ахәышәтәырҭақәа рахь ргара. Президент Республики Абхазия, находясь в Ткварчалах, пообещал автомобиль скорой медицинской помощи. Сегодня выполняю личное поручение президента. Новый автомобиль скорой медицинской помощи для Ткварчалской ЦРБ. Вот он здесь, чтобы послужил всем гражданам здесь на пользу. Лали Тамазовна, вот номера. И вот вы знаете, что благодаря личным связям президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания уже шестой автомобиль заезжает в республику, в наши лечебные учреждения. Вот сегодня Ткварчал получил новый автомобиль, Очамчира не так давно получила два автомобиля для линейных скорой медицинской помощи города Сухум, один реанимационный автомобиль для инфекционной больницы города Сухум, автомобиль такой же в Афонскую больницу. И ещё скоро будет ещё один автомобиль, он в пути. Аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит амилаҭтә онкологиатә центр аҿгьы. Аҳақьым хада ҿыц Нарҭ Гамгиа аусура аҳәаақәҵара аиҭашьақәыргылара илшеит. Араҟа аҵыхәтәантәи аамҭазы иԥырҟо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ҩынтә еиҳахеит. Уи иабзоуроуп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра амчала ахәышәтәырҭа иазааргаз иҿыцу аԥҟагатә маругақәа. Ахәышәтәырҭа иааиԥмырҟьаӡакәа иаиуит акьыба ачымазара злархәышәтәуа ахәшәқәа. Иара иадҵаало ачымазцәа ахәшә хәыда-ԥсада ирзыҟарҵоит. Нҵамҭак иҭагӡаны аҳәара уадаҩуп шықәсык иалагӡаны Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аминистрра иалшаз, ацхыраара зырҭаз ауаа зегь рыҿцәажәара, зеиҭашьақәыргылара иаҿу ахәышәтәырҭақәа ртәы аҳәара. Ус шакәугьы, ҳҽазаҳшәеит. Иҟаҵоу рацәоуп, еиқәсыԥхьаӡаз ахырхарҭақәа рыла иахьагьы аус еилашуеит, аха иҟаҵатәны иаанхаз рацәаӡоуп. Араҟа алкаа ҟаҵоу иҳәатәуп хәышәтәырҭақәак рҿы аҳәынҭқарра агәабзиарахьчара ирзоуныжьуа ахарџь ачымазцәа мацара ишырзыркуа. Уи иаанаго ачымазцәа хәыда-ԥсада ирхәышәтәуеит ауп. Уи атәы ҳарҳәеит апациентцәа, ус рҳәоит асоциалтә ҳақәа рҿгьы, ауааԥсыра рыҩнуҵҟагьы. Аха ас еиԥш аҭагылазаашьа зехьынџьара иҟам. Ус анакәха, ари апроблема арҽеира иус дуны рҿаԥхьа ишьҭоуп ҳаиҳабыра. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.